Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 12, kaji 1 kaw nna 11 du hkra rai nga ai. Dai kahtawng e shanhte gaw shi hpe shana shat hkap daw jaw ma ai rai nna, Marta gaw shat lu sha daw jau nga ai. Yesu hte rau shagu hta jawm sha ai ni hta Lazaru mung lawm ai wa langai mi rai nga ai. Maria gaw grai manu dan ai manam pyaw ai namhkawm ajet hkan masum daram la nna, Yesu a lagaw hta chya ya nhtawm, shi a kara hte gasut kau ya wu ai. Dai sau a manam pyaw ai bat gaw dai nta nhku ting hpring mat wa nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Bethani kahtawng kaw Yesu hpe manam pyaw sau hte ru chya ya ai lam hpe na lu ga ai. Madu Yesu gaw shi a nni nhkri n hkam shi ai 6 ya ra ai shani hta e, tinang hpe galoi e mung hkap hkalum la ai Marta, Maria hte Lazaru yan nau ni a nta de sa du ai. Madu Yesu hte ndai hkan nau ni gaw grai hku hkau ai nta re ai sha n-ga, nta madu shan nau ni mung chyeju dum mayu ai majaw shana shat daw jau ai nan rai nga ai. Shing rai shan nau ni masum hte mung Madu Yesu hte grai hku hkau ai re hpe mu mada lu ga ai. Grau nna Maria gaw manu dan ai nadu sau jet jet manam hkawm ai pawng mi hte Madu Yesu a lagaw hpe chya ya nna, shi a kara singkaw hte gasut kau ya ai. Ndai sau a manu gaw denari 300 manu nga ai. Dai manu gaw ya galaw ya sha re ai masha langai mi a laning mi shata shabrai hte bung nga ai. Ndai ram manu dan ai sau hpe Madu Yesu a matu sung lang ai hpe yu ga nga yang, shi gaw Madu Yesu hpe gade daram manu shadan ai, shi a tsawra myit gaw grai dam lada la nga ai hpe mu lu ga ai. Shingkam dat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni, tinang dang di lu ai hta grau nna lu jaw ai gaw grai nan tsawm htap kaja ai, sak jaw ai lam nan re. Ndai Maria zawn anhte mung Madu Yesu hpe myit masin mahkra hte, bawnu nyan marai mahkra hte, salum mahkra hte, tsawra lu hkra chyeju hpyi la nga ga law.